Hello guys, mo ripengrang rimchaksoa sakantiko na·songko ia angni YouTube channel-ona, Jonsing FF-ni YouTube channel-ona mo ripengrang da·ode ian kal·a ga·sukbara kal·ana gita am·enga, uko reaction ka·atgen mo, reaction video. Indakemna da·ode sawa sawa kal·angna am·engachim Rikrak versus ichi OS Clash mo, OS Clash bilongoni kal·anama aro Rikrakba skangna bate gameplay ga·subatjok, da·ode angni guild member-rang sakgnian. Uni gimin na·song sawa winner ong·a aro sani kal·a silbata na·song niaibojok mo. Na·songsa comment ka·e aganatbo, na·songba ang baksa nibo, angade betbeta baksa na·songna mesokata baksana, video-ko mesokata baksana betbetatenga mo. Da·ode an·chingde bisongni kal·ako ga·suani gimin niangainjok mo. Hai, start ka·atengjok da·ode ne. Ripengrang na·songba niaipajok ang baksa. Hacker dakpile sakgni guna changgiparasa ne, ichiba, ichiba. Ramram red number gogiparasa. Ga·sugen kal·arangde. Na·song ga·su nikama ga·su nikjama, indiba ga·su nikama ga·su nikjama, na·song video-ko matchode niangbo. Da·ode an·chingde hai, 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 sawa amgen. Niaitenga an·chingde, na·song mi cha·ama cha·kuja, indiba mi cha·emana nibo. Video-rangde mi nikchat donga, uni gimin okkrinaba donga mo. Saniba MB-rang bon·a ong·ode MB bon·chipjok nibo comment ka·atbo mo. Aro na·song angni video-ko nigiparang banoni banoni niengachim. Wai, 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 kal·ade ga·subatjok, OS Clash-ni kal·a nibo. Movement-an ga·subatjok aro gloo wall-rang joljolpilesa galenga. Sako headshot kal·na gita man·gen, OS Clash-ni headshot kal·chengna gita man·genma. Rikrak FF-ko mo. Rikrakmon headshot kal·na gita man·gen, agana gita man·kujaenga. Indakemna angade, an·tangni gimin aganatchengna angade West Garo Hills-ni gamer YouTuber mo, na·songara subscriber-rangara banoni banoni angni video-ko niachim. West Garo Hills-nima, East Khasi Hills-nima, East Jaintia Hills-nima, mai dakgiparangnima mo. Ma South Garo Hills-nima. Indakemna da·ode inode OS Clash headshot kal·na gita try ka·engjokchim, man·ama man·kuja mo, OS Clash, OS Clash, wai, wai. रुको ज़रा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का। Ramram ong·ja mo ga·supile headshot kal·jok OS Clash-in, ga·sujok red number goate hacker dakpile. Indakemna na·songna anga maiko aganengachim. Oh, da·o iano niskana nichengna mo bisongni gameplay-ko, maiba Rikrakni gameplay-ko niate niskana second-gipa match, second-gipa round mo. Second-gipa match, second-gipa round. Wai, wai. Oh, hacker. هكر، هكر يا جماعة، لو انتبهتوا لحركاته، هكر. Ga·sujok mo hacker dakpile goata sraijede, comeback ka·jok Rikrak FF headshot kal·esa Desert Eagle-chi ga·sugipa player mo, yo. Sakgni kal·ade ga·suenga, indakemna na·songna maiko aganengachim, da·si betbetengachim. Sawarang, sawarang banoni niengachim mo, ma·sina sika na·songkoba subscriber-rangkoba. Aro angna full support ka·giparang banoni support ka·enga mo. Na·song gipin area-rangni support ka·jaba. Ka·dingdingding agan dakaia mo. West Garo Hills, angade West Garo Hills-ni jokana. Na·song nigiparang West Garo Hills-ni sabarang support ka·na sikode mo. Yo, iade an·ching West Garo Hills-ni gamer YouTuber na·nangni chanchi ong·ode support ka·bo. Share ka·atbo mo video-ko. Gipin area-ni support ka·jaba area tangmamoni share ka·atbo mo. Da·ode Clock Tower biapo. OS Clash headshot kal·na man·taigenma. Oh. Ga·suengade. Only red number, red number goatenga mo. OS Clash-ni round gni man·bajok. Da·o iano biapode, mil biapode anga last chaprakna salsotaijok, maina bisong headshot kal·na gita man·ringja. Da·ode ian Rikrakni kal·ako niate nina mo. Rikrak, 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 Rikrak. Rikrak round gnina joljol comeback ka·genma, ma comeback ka·jawama. Round gni comeback ka·na nangenga bide. Kal·ade ga·sua ichiba ichiba, sakgnian sakujigen. An·tangni sakgnini kal·akon ga·sue nikaia. Bisong match ge·gni kal·a, match ge·gni kal·a, indakemna da·o iako mesokatchenga na·songna, mai mai majong ong·gen tangone aganatgene. Wai, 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 Rikrak network namanjaengakon. Indiba banoba network nama, banoba network namja dakenga mo ripengrang. Na·songba kal·e nina sikachim ode angni Facebook page-chi re·angbo. Follow ka·atebo aro follow ka·ani ja·mano inbox ka·atbo. Follow ka·jajakode reply ka·ringjawa mo. Wai, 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 last zone ong·engjok, sako headshot kal·na gita man·gen. Man·kujaenga darangkoba, man·kujaenga, man·kujaenga, man·kujaenga. Wai, Rikrakkode damage-an ka·atjok. OS Clash-ian. Ei, last zone ong·engjok. Ei, ichiba nangachenga. Sako man·chana am·enga. O, Rikrakkon goatjok OS Clash-i. 3 round ong·aha, mo. Score-de batide ong·enga, OS Clash-ian. Na·song sabarang angni reaction ka·ako namnikgenchim ong·ode, angni Facebook page-chi re·angemanade, follow ka·emanade, angni player-ming kal·e nina sikode player-ming kal·e nina man·chode mo. Man·gen, somaiko tik ka·atbo. Aro na·song mai baji kal·gen, somaiko tik tak aganatosa kal·na gita man·gen mo. Arode sengna gita nanggen na·song. Sengjaode bai maiki kal·chakna gita man·gen iara mo. Na·songni gimin angna chat ka·enga indike chat ka·bo. An·tangni gimin skanggipa aganachim ong·a, amika, amika, indike daknangachim. Angni player-ming kal·angachim, daknangachim, chat ka·bo ong·jaode. Hello namengama, maiki hai hello di. Somai cha·roro mo baskobarangsan anga angni somai man·osan reply ka·enga. Uni gimin na·song an·tangni nangako aganatchengaibo ne. Da·ode Rikrak round gni comeback ka·bajok. Indiba score-kode same ong·atkujaenga. Mairokom ong·gen ino, headshot nangja, body shot-sa. Oh, last zone ong·engaha. Inoba anga video-ko salsotataijokmo, inona kingking headshot man·ja. Oh, headshot guatjok. OS Clash in da·oba, full round ong·jok. Rikrakde round gnisan man·dike dongenga, comeback ka·ma ka·joma agana gita man·jajokmo. Kal·a nama nama donga angni guild member-rang. Aro chinga All Garo Hills min kal·enga. Ayo. या माइला, बाबू भैया से डायरेक्ट बाबू, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Rikbanikon jol jol headshot kal·skachok, da·sio Rikrakba indike gua, da·ode Clash indike guatskachokmo, OS Clash, Desert Eagle-chi, da·sio Rikrakba rikang aren jol jol Desert Eagle-chi gua daka Mars Electric ma maiba, Mars Electric ma Shayari maiban gipao. Da·ode ga·suple OS Clash-ba guatskajok. Red number only, hacker dakaenga sakgnian. Body shot-de gue siata dongkujengamo, headshot-ara gue siatkuenga bisong. Wai, wai, wai. Oh, da·oba headshot. Six round ong·jok, OS Clash in. Wow. Comeback ka·na man·ama man·jajokma agana gita man·ja, indiba ichiba kal·aba ga·sua. Indiba network namandenga Rikrakchi, comeback ka·airok mairok. Da·ode iako OS Clash in dakpile kal·aba namamo. Uko six round-ona comeback ka·ode, ichiba ramram player ong·jani chanchibojok. Aro impossible ong·ainokmo. Da·ode glue-ko gale dongaijok an·tang round ong·anikon video gojaengaha Clash-ide. Rikrakko guna gita chance on·engasimkon. Indiba Rikrakko guna man·jamo glue gale donganigimin. Oh, damage ka·jok, damage ka·jok, hai Rikbaikobo Rikrak, Rikrak. Da·ode bisong sakgnini channel-ni link donga description-chi re·angna na·song check ka·na gita man·gen aro bisong kal·na sikgenchimode bisongna comment ka·emna agana gita man·genmo. Aro angchiba subscribe ka·skatbo re·babo inemna agana gita man·gen na·song. Wai, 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 oh, an·chin bang·jajok OS Clash-ide. An·chi bang·jagechimoba biaba medikit-ba ka·jengamo. Medikit ka·jenga. Wai, wai, wai. Gojok Rikrakan headshot gosijok. Three round-de comeback ka·jok, aro comeback ka·angko namengama na·song video-ko matchote niangbo. Bisongni kal·akoba ninibomo, bisongni YouTube channel-chi re·ange comment ka·na skang bisongni kal·ako nichengbomo, ripengrang. Bisongni kal·ako check ka·emna. Oh! Oh! Hacker dakpile sade. Glue-kon bilpong gupong dakaidemo. Round brina comeback ka·jok. Wai, wai, wai. Phone-an lag ong·a dakpilengaha. Ga·sua na·song bisongma kal·e nina sikgenchimode bisongni YouTube channel-ko subscribe ka·atbo, bisongba direct contact ka·na gita man·gen. Aro angchi contact ka·na sikode Facebook page-chi re·angbomo. Au, da·oba headshot guangjok Rikrakan. Network namba kal·engjokkon. Impossible ong·engahade kal·anide. Da·siode two rounds-anchim six round-kon da·o comeback ka·baenga. Wai, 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 da·oba comeback ka·na gita man·genma. Rikaenga, rikaenga, rush ka·enga. Wai, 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 gunakde bang·jajokkone comeback ka·genkone. Six round comeback ka·genkone. Hai, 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 na·song sana sike. Oh, headshot mo. Nakpile Clash-ide bilwatbaengachimdeba biren nisue guatjok ga·suplemo red number. Headshot guatjok, indakena video-de ianon matchotagenok, ia match-de ianon bon·aigenok, mainigimin anga iano dontongatenchim. Na·songnaba talie aganatgenmo. Indakena match ge·gnion bisong, match ge·gni kal·aro ge·gnisan kal·a, indakena match ge·saora Rikrakko round 6 doniming da·o guangjok. Clash-i ia match-de amane. Indakemina match ge·sa kal·pilpora Clash-iko round 6 on·e guska, indakena match ge·gniko upload ka·ani pal, anga diko ia video ia samsa nimsokatengjokmo, na·song mitela.